Hello everyone, aro welcome back kura ase. Gahori mangso aro mas, tel mas ani kena ase. Aro etu toh ajikali toh season ase etu khan toh. Hoile bi maiki khan toh bishi nakhabo lage de. Paikhana bishi phati thake na, enika ase. Etu kha toh ajikali. Etu para etu toh olop limit te khabi. Boil. Ajikali toh aro lai pata la toh sob jaga te season ase. Squash aro lai pata. Toh moi kochu sabji banaise. Aro kochu sabji te bi aro lai pata aro hali kena banaise. Toh marcha. Marcha bi toh winter howa para olop jal ase. Hoile bi try kuri sabo. Khabo paro naparo sabo ekbar. Prarthana kuri lobo. Start nokura agete. Chalo, start kuribo de. Wow. Etu chamra toh patla khan toh eman tel nathake. Etu chamra mosto hobo lage. Tan ase de chamra toh. Mas. Woo! Aji la mircha toh kara ase de. Chamra bishi tan. Khotom. To next aro log kuribo.